Hello, loite ho. Tunin nuibom, nuina, nuifai kiti hi ana sei u hitin. Ajeh chu nuina kiti hi sap ten best medicine ati uvin ahi. Ajeh chu mi khat chu ahung nui jing ahile, akipana, akipan nei ti ahin, anui jing chu amaiso jong ahoi jin, amelso jong ahoi jin, vet nom nom jong aumin ahi. Hijeh chun nalunghan han jing sangin chun, nui nui jing nang, me me jing le chun, nang dinga kipana, nang dinga damtheina hung hi ding hijeh chun, lunghan han jing sanga nui nui jing hi phajo ahi. Ahinla, nuina ahung kiti teng le, khat nuijat na tah chu khat dinga nuijat ummo um tah ahin. Khat dinga nuijat ummo tah chu khat dinga nuijat um tah ahi kit jeh chun, nang nanuijat man chun khat jong nuisah tei ding hi in lang, nang nanuijat lou man in chun mi anuijat ho jong chu suboi hih in, tin ikitem kit uve. Tuna isei diu nuibom chu hile ponton akiti. Tun athu chu hin sei tau hite. Thinglhang LP school khat a hin maths teacher khat hi aumin. Ama hin a student ho hi maths subtraction ahil in ahile, khat ho hin ahethei mo lheh jing uvin. Hil tah hil vang chun ahethei mo lheh jing. Ajo jona ama jong alunghang lheh jingin hinla, teacher khat hina jana chun ahethei teitei diuvin, ol tah le, nom tah le, kicheh tah le, ngan tah in ahil ahile, student hon ahin hethei tauvin ahi. Hichun aman jong ahethei mong mong u hinam ti test bol ding agot tan ahi. Nahethei mong mong u hitam, atin ahile, student hon chun, hingei ojapu, kahethei mong mong tauve, atin ahi. Ojapu jong chun, nahethei tau le tua hi thu kahin doh diu, hicha koi tobang ahelou ama le ahe pen pen in mal thum thum achep ding ahi, atin ahile, student hon chu akicha tah ngai hile jing un, hethei teitei dingin ojapu thusei chu phaten angai tauvin ahi. Hichun ojapun jong thudohna chu ahin nei tan. A question chu, thingphung khat a hin vacha nga atouvin, hiche thingphunga vacha nga chu mipa khat in akap in ahile, khat akap lha tan. Thingphunga chu vacha ijat um tam, tin ahin dong tan ahi. Hichun student hon jong athip chat jing uvin, ajeh chu athudoh chu koiman ahet lou ahi. Ahinla, aninga Thangpu chu ahung dingdoh lap lap in, aseigu lap lap in, ahinla ojapun mi khat khat a doh ding ati jeh chun, Thangpu chu aseisah nai pon. Hitichun, Kimneo aseisah in ahile, Kimneo in ahe kit pon. Hoinu aseisah in ahile, Hoinun jong ahe kit tapon. Aman jong Mangboi chu agadong kit in ahile, Mangboi jong ahe kit pon. Ahinla hitia thu adoh lai chan in chun, Thangpu chu adingdoh lap lap in, aseigu lap lap jingin ahinla, ojapun, khongai tarin, khongai tarin, nang ahe pen pen in mo sei nai hih in atin, khat khat a ahin doh le, khat chan aseidoh tapouvin, ahe tapouvin, ojapu jong alunghang lheh jingin, iti khat chan helou a Thangpu seh seh in ahe ham, Thangpu seh seh hin kathusei phaten angai ham, atin student ho chu aphoh tan ahi. Ama jong alunghang lheh jingin, Thangpu, nang hin sei tan. Naseidoh le chun naloi jouse hin mal thum thum, nanop nop man dan a najep thei tai, tin Thangpu me seu seu in ahung dingdoh in, a question chu ahin sei jin, chu athahdoh in ahile, ojapun jong ahin thah sei in, hichun aman jong, O sir, anop nop toh hiche pen tah, atin, ojapun hin sei in, atin ahile ama kin loi tah in chun, Ponton, ahin tin ahile, ojapun alunghang lheh jingin, athudoh toh, athusei, a answer bol chu akitoh mo lheh jingin, abunsah in, najong san atin, atuh hu tah achup in ahile, Thangpun jong, Ole ba, komla hi deu, ahin tin lai.